Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. Баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ абонӕй фӕстӕмӕ республикон клиникон рынчындон кусын райдыдта нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Куыд фӕбӕрӕг рынчындоныл пандемия ӕмӕ цавӕр фӕткмӕ рахызтис, уый базыдтам. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, национ проекты райрӕзтыл ныр дыууӕ азы дӕргъы кусынц Цӕгат Ирыстоны. Фӕндӕгты уавӕрыл фӕбӕрӕг ӕви нӕ, уый радзурдзысты. 2000 фыццӕгӕм азы республикӕйы лагерьты сӕ фӕллад уадздзысты 9000 сабийӕ фылдӕр, байгом кӕндзысты 125 уагдоны, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд фӕндзай иу адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 14 000 ӕмӕ 956. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 609 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 462, ковидимӕ 151-ӕй, реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 48 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕхсӕзӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 119 адӕймаджы, коронавирус дзы рабӕрӕг 104-мӕ. Реанимацийы хайады ис 17 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц авдӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 13 сывӕллоны, ӕртӕ та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг ӕртӕ сабимӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕрмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Спутник-В вакцинӕйы 8130 комплекты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы дохтыр-эпидемиолог Юлия Жирняк. Абоны бонмӕ уал Цӕгат Ирыстоны ног вакцинӕ райстой 2369 адӕймаджы. Уыдонӕй 533 ацыдысты вакцинацийы дыууӕ къӕпхӕны. Вакцинаци кӕнынц лӕвар ӕмӕ барвӕндонӕй фадатӕй ис скӕнын районты дӕр. Хи бафыссынӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. Республикон клиникон рынчындон йӕ куыст райдыдта нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, пандемийы размӕ куыд куыста, афтӕ. Низджынтӕй уӕззау уавӕры чи ис, уыдоны раивтой дзӕбӕхгӕнӕндоны дыууӕуӕладзыгон бӕстыхаймӕ. Афтӕ ма эндокринологийы хайады бӕстыхаймӕ дӕр уый пандемийы рӕстӕг ссис республикон клиникон рынчындоны филиал. Дзӕбӕхгӕнӕндон дезинфекци кӕнынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Исӕн хайады пациенттӕй къах бавӕрӕн нӕй, фӕлӕ ацы хатт аххосаг ковид нӕу. Абонӕй фӕстӕмӕ республикон клиникон рынчындон кусын райдыдта нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕртӕ къуырийы дӕргъы коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы пациентты нымӕц къаддӕр кӕны. Ковид-низ йӕ тӕккӕ цырены куы уыд, уӕд иу суткӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ бахауд 110 адӕймаджы. Ныртӕккӕ вӕййынц ӕртыны онг. Хуымӕтӕг рынчынты нымӕц дӕр къаддӕр нӕу. Зӕгъӕм, абон ӕвӕстиатӕй дохтыры хуыз бахъуыд дыууын адӕймаджы, ӕвдайы та сӕвӕрдтой пъланмӕ гӕсгӕ, уыимӕ ма амбулаторон пациенттӕ дӕр. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй пандемийӕйы фӕстӕ раздӕры фӕткмӕ раздӕхын ӕнцон нӕу. Ӕнӕзонгӕ низ фыццаджыдӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зындӕр уыди уыцы рынчынтимӕ. Адонимӕ та уже фылдӕр азы кусӕм. Зонгӕ низтӕ, низтимӕ чи рбахауы, уыдонмӕ сын уӕддӕр зонӕм уже сӕ особенностьтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчынтӕн у ӕхцон, радон медицинон ӕххуыс райсыны фадат сын кӕй фӕци, уымӕй. Уӕвгӕ иуӕй-иутӕ сӕхицӕн хӕцгӕ низӕй тӕрсынц, уый тыххӕй сӕм рынчындоны уӕвын тӕссаг кӕсы. У них, конечно, есть Бирӕтӕ тӕрсынц, коронавирусӕй куы фӕрынчын уой, уымӕй. Фӕлӕ исӕн хайадмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр аразӕм иртӕстытӕ, тестытӕ, риуыгуыдырӕн скӕнӕм КТ, Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уынаффӕ рахӕссӕм, ӕвӕрӕм ӕй рынчындоны ӕви нӕ. Ома госпитализацигонд чи рцӕуы, уыдон ковидӕй никӕй фӕрынчын кӕндзысты. Мах уымӕ кӕсӕм лӕмбынӕг. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ низджынты раивтой рынчындоны дыууӕуӕладзыгон бӕстыхаймӕ, афтӕ ма эндокринологийы хайады бӕстыхаймӕ дӕр. Уый пандемийӕйы рӕстӕг сси республикон клиникон рынчындоны филиал. Ныртӕккӕ дзы ис 102 рынчыны. У нас уже есть опыт, неоднократно разворачивались под ковидную клинику, поэтому если при худшем развитии событий мы всегда готовы развернуться в течение суток-двое к работе с ковидными больными. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй республикон клиникон рынчындоны иуӕй-иу хайӕдтӕ хуымӕтӕг фӕткмӕ рахизой, уый тыххӕй бахъӕудзӕн рӕстӕг, ныр та уал дзы кӕнынц санитарон дезинфекци. Брытъиаты Феликс, Гатакты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Битарты Вячеслав фембӕлд публицист, фыссӕг, политикӕйы архайӕг Захар Прилепинимӕ. Стыр аргъ кӕны не мзӕххон Гӕздӕнты Гайтойы курдиатӕн. Дзӕуджыхъӕуы Захар Прилепины хъӕппӕрисӕй Гӕздӕнты Гайтойӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, Захар Прилепин Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕн гуманитарон ӕххуыс кӕй кодта, уый. Захар Прилепин Битарты Вячеславӕн загъта бузныг, республикӕйы йыл афтӕ зӕрдӕхӕларӕй кӕй сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Уыимӕ ма фыссӕг цӕттӕ у республикӕйы Гӕздӕнты Гайтойы номыл мультикультурон фестиваль саразынмӕ. Уый ратдзӕн фадат ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы регионты курдиатджын фӕсивӕд ӕрбангом кӕнынӕн. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у йӕ ахӕм хъӕппӕрис, уыимӕ ма кадджын уазӕгмӕ Ирыстон кӕдфӕндыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Республикӕйы спортивон авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн арӕзт проекттыл кусӕг фембӕлды рӕстӕг Тускъаты Таймураз ӕрдзырдта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланимӕ. Видеобастдзинады фӕрцы ӕрдзырдтой къабазы ахсджиаг фарстатыл. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон цӕгатирыстойнаг спортсментӕ спорты алы хуызтӕй рамбылдтой 300 майданӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы спорты дӕснытӕ систы 40 адӕймаджы. Спорты ӕппӕтдунеон дӕсныты ӕмвӕзадмӕ та схызтысты ӕвддӕсӕй. Ӕнтыстджынӕй архайынц, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы атлеттӕ. Ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй футбол, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕ, пауэрлифтинг, къуххӕст ӕмӕ тхэквондойӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрныхас кодтой спортивон инфраструктурӕйы уавӕрыл дӕр. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ 11 бирӕвӕрсыг хъазӕн фӕзуаты арӕзтад. Куыстытӕ ма дарддӕр цӕуынц Алагиры, Црау ӕмӕ Предгорныйы хъӕуы. Спортивон хъӕбысхӕстӕй тренировкӕгӕнӕн центры арӕзтад дӕр дарддӕр цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы олимпаг хъӕзтытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Хуыгаты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы уымӕн арӕзт ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уӕрӕсе абон бӕрӕг кӕнынц зонады бон. Нӕ бӕстӕйы наукӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны хсӕн зындгонд филолог Абайты Вассо, авиаконструктор Бериты Георгий, Уӕрӕсейы академийы медицинон наукӕты академик Берозты Темырболат. Нӕ бӕстӕйы фидӕнмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссынц студенттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы къабазы снысан кодтой ног преми «Бесконечность», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан наукӕйы къабазы чи архайы, уыдонӕн ног уавӕртӕ аразын ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнын ног ӕнтыстдзинӕдтӕм. Фӕстаг дыууӕ азмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ахуыргӕндты къухы бафтыд бирӕ ног ӕнтыстытӕ, уымӕн ӕвдисӕн сты, Уӕрӕсейы наукон фонды цы гранттӕ рамбылдтой, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма университет рамбылдта мегагрантты конкурсы. Ӕнтыстдзинӕдты хсӕн ма Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕндты хӕдзар дӕр. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, национ проект Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц дыууӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ цалцӕггонд ӕрцыд фӕндӕгты 100 километрӕй фылдӕр. Ацы азмӕ дӕр комитеты нысӕнттӕ егъау сты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕндаг Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескен дыууӕйы арӕзтады куыстытӕ сты сӕ тӕккӕ тӕмӕны. Арӕзтадон мадзӕлтты фыццаг хай ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой куыстыты дыккаг хаймӕ, калынц уал дзы хуыр. Данный момент это уже Ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнӕм куыстыты дыккаг хай, ома фӕндаджы арӕзтады куыстытӕ. Калӕм уал дзы хуыр. Кӕронмӕ куыстытӕ хъуамӕ ӕрхӕццӕ уой 2025 азмӕ. Фӕндӕгты хӕдзарады комитеты фехъусын кодтой, афӕдзмӕ цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн радих кодтой 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй егъаудӕр объекттӕ сты Цыкола ӕмӕ Цута Комарты 33 километры фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ фӕндӕгты сӕрты ӕртӕ ахизӕны. «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, нацпроекты фӕлгӕты фӕнд кӕнынц сцалцӕг кӕнын 101 километры бӕрц фӕндаджы уӕлцъар. В рамках программы БК. Программӕ ӕххӕстгӕнгӕ бакусдзыстӕм, комитетмӕ цы фӕндӕгтӕ хауы, уыдоны цалцӕгыл, уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕу дӕр. Сӕ иумӕйаг дӕргъ у 101 километры. 18 объекты дзы хауы фӕндӕгты комитеты хӕдзарадмӕ. 21 объекты дзы сты Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ, ӕртӕ та Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты. Национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, республикӕ ӕххӕстгонд цӕуы дыууӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ горӕты фӕндӕгтӕй цалцӕггонд ӕрцыд 56. Сӕ иумӕйаг дӕргъ у 56. 86 километры, уыимӕ ма регионалон фӕндӕгты 79 километры. Ацы аз та нацпроекты фӕлгӕты сцалцӕг кӕндзысты 71 километр. Гуккаты Иринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. 372 разыйы фӕндон рахастой цӕрӕнуӕтты инфраструктурӕ, медицинон, спортивон ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты проектты тыххӕй. Республикӕйы арӕзтады проектты паддзахадон экспертизӕйы куыстуаты скодтой хатдзӕгтӕ. Йӕ разамонӕг Тъехты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ис дзы ахӕм объекттӕ, ӕркасты фӕстӕ кӕй не сфидар кодтой. Аиппытӕ куы аиуварс кӕной, уӕд та сӕм ӕркӕсдзысты ногӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ 2008 азы азӕй ацы куыстуаты архайы арӕзтады ӕргътӕ фидаргӕнӕн хайад. Йӕ специалисттӕ кусынц фарстайыл нӕ республикӕйы, уыимӕ ма бацархайынц арӕзтады сметӕты ӕргътыл дӕр. Иу ахсджиаг хъуыддаг ма уый у, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕзтадон объекттӕ 2008 азӕй экспертизӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны ацы куыстуаты. Объекты Южной Осетии, которые... Хуссар Ирыстоны объекттӕй мах экспертизӕ кӕмӕн скодтам, уыдон чысыл не сты. Сӕ хыгъды скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, драмон театр ӕмӕ спорты бӕстыхӕйттӕ. Уыимӕ ма 2008 азы цауты фӕстӕ цы фӕндӕгтӕ цалцӕг кодтой, уыдон. Ацы аз республикӕйы лагерьты сӕ фӕллад уадздзысты 9000 сабийӕ фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад. Байгом кӕндзысты 125 уагдоны. Фӕнысан сӕ кодтой ведомствойы сӕрмагонд сайты. Уыдонӕй аст стационарон, цыппар санаторон дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ цыппар та ӕнӕхъӕн суткӕ уӕвӕн кӕм ис, ахӕмтӕ. Ахӕм лагерьты уӕвыны бар уыдзӕн ӕххуысцух бинонтӕн ӕмӕ царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн. В методических рекомендациях. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы методикон уагӕвӕрдты куыд фыст цӕуы, афтӕмӕй алы уагдоны хъуамӕ уа санитайзер. Сывӕллӕттӕ гамхудтӕ нӕ дардзысты. Санитарон домӕнтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххӕст кӕндзысты. Масочного режима. Гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты фарон Цъӕйы байгом ног фелсырон медицинон пункт. Раздӕр дохтыртӕ сӕ куыст кодтой административон бӕстыхайы. Ныр ног уавӕрты сӕ бон у ӕххуыс бахъуаджы рӕстӕг бакӕнын алкӕмӕн дӕр. Цъӕйы бынӕттон цӕрджытӕй уӕлдай ма кӕддӕриддӕр вӕййы бирӕ туристтӕ. Куыд ифтонггонд у ног медицинон пункт ӕмӕ дзы разы сты дохтыртӕ ӕви нӕ, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуарзауты Алинӕ. Цъӕйы фелсырон-акушерон пункт сарӕзтой афӕдзы размӕ. Раздӕр медицинон кусджытӕн сӕхи бӕстыхай уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Адӕмӕн ӕххуыс кодтой администрацийы бӕстыхайы. Ахӕм уавӕрты кусын ӕнцон нӕ уыд. Бынӕттон цӕрджытӕ Цъӕйы сты дыууын адӕймаджы, туристтӕ та дзы ӕппынӕдзух вӕййы бирӕ. Сӕрдыгон альпинисттӕ, зымӕджы та къахдзоныгъджынтӕ. Ныр медицинон пункты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн ис алцыдӕр, куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Луиза, привет! Доброго вам дня, удачи вам! Будьте здоровы! Фелсырон-акушерон пункты кусы Гогаты Луиза, фӕлтӕрдджын дохтыр. Адӕмӕн ӕххуыс кӕны фӕндзай азӕй фылдӕр. 1970 дыккӕгӕм азы каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы медицинон училище. Бирӕ азты дӕргъы куыста дзӕбӕхгӕнӕн профилакторийы Буроны, уый фӕстӕ Нузалы рынчындоны. Специалисты цъӕйы хорз чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Вот человек едет в горы, потому что Адӕймаг хохмӕ рацӕуы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфынмӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ туджы ӕлхъывдад фӕуӕлдӕр уа. Ссӕуынц нӕм алы кары адӕм. Уалдзӕджы нӕм инфарктимӕ рынчын дӕр уыд. Йӕхи ӕвзӕр хатын райдыдта, кардиограммӕ йын скодтам ӕмӕ йӕм инфаркт разынд. Республикон клиникон рынчындоны кардиологимӕ йӕ арвыстам ӕвӕстиатӕй. Хостӕ Цъӕймӕ Мызуры амбулаторийӕ ӕрбаласынц. Адӕймагӕн йӕ буары тӕвд бӕрзонд куы уа, уӕд ӕм ӕрбацӕуынц хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы. Фелсырон-акушерон пункт ифтонггонд у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Лампӕтӕ, кусӕнгӕрзтӕ дезинфекци кӕнынӕн аппарат. Рынчынтӕм Луиза ӕркӕсы хицӕн кабинеты. Зӕгъӕм, адӕймагмӕ ис инфаркты бӕрӕггӕнӕнтӕ, уӕд ын скӕнӕм электрокардиограммӕ. Ис нӕм дефибриллятор дӕр. Ныры онг нӕма бахъуыд, фӕлӕ нӕм ис. Процедурӕтӕм уат, афтек, медицинон кусджытӕн хицӕн уат. Пункт куыд ифтонггонд у, уымӕй Луизӕ у разы. Фӕлӕ йӕм иу фиппаинаг ис, банывыл кӕнын ма хъӕуы асинтӕ ӕмӕ бацӕуӕн, нӕй дзы хӕцӕнтӕ. Зымӕджы уый у тӕссаг. Ӕрӕджы фелсырон-акушерон пункт бабӕрӕг кодта районы хицауад. Ныфс бавӕрдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарстайыл кӕй бакусдзысты, уымӕй. Хуасдзауты Аринӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгон иртасджыты ӕстӕсӕм ӕрвылазон ерыс «Ступень в науку»-йӕн хатдзӕгтӕ скодтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Ацы аз ма сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой 216 скъоладзауы фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг. Ерысы темӕтӕ баст сты гуманитарон, бындурон зонадон, математикон ӕмӕ техникон зонӕдтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй 22 секцийы. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой дипломтӕ ӕмӕ майдантӕй, стӕй ерысы архайджыты сертификаттӕй. Ступень в науку арӕзт ӕрцыд федералон программӕ «Национальное достояние России» фӕлгӕты мадзал сарӕзта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕххуысӕй. Абон мах буц кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, нӕ сабиты, кӕцытӕ кӕнынц фыццаг къахдзӕф иртасӕны куыстмӕ, наукӕмӕ, зонынадмӕ. Ӕмӕ мах министрад дӕр равзӕрста фондз куысты, кӕцытӕ бар дарынц адӕмыхатты кӕрӕдзи бӕттынмӕ, зӕгъӕм, хъазахъхъӕгтӕ ӕмӕ ирон адӕмы бардзинӕдтӕ, стӕй ирон адӕмы ӕгъдӕутты тыххӕй, ирон адӕмы историйы тыххӕй. Ахӕм куысттӕ равзӕрстам фондз, ӕмӕ сӕм абон ӕрцӕттӕ кодтам гыццыл лӕвӕрттӕ. Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц ӕппынӕдзух нӕ республикӕйы ӕрмдӕсныйады центры саразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы азы райдианӕй нырмӕ сарӕзтой авд. Адӕмы ахуыр кӕнынц алыхуызон цымыдисаг дзауматӕ аразыныл. Нымӕтын дзаумӕттӕ, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ ныр та авнӕлдтой алдымбыд амонынмӕ дӕр. 2010 азы арӕхстджын национ ӕрмдӕсныты бацӕттӕ кӕныны фӕнд фӕзынд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Уӕд райдыдта кусын ӕрмдӕсныйады рӕзты центр. Центр нырӕй канд нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр базыдтой. Туризмы къабазы райрӕзтмӕ хӕссы стыр ӕвӕрӕн. Республикӕйы уазджытӕн аразынц экскурситӕ дӕр. Архайы дзы 83 ӕрмдӕсныйы. Сӕ экспонаттӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Самое главное. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй нӕ ӕрмдӕсныйӕдтӕ рохуаты ма баззайой. Ӕмӕ уый сӕрвӕлтау кусынц нӕ центры дӕснытӕ. Абон дӕр та ӕрмдӕсны Дауыраты Зӕлинӕимӕ сарӕзтам дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ алдымбыд кӕнынӕй. Ахуырты тыххӕй бӕлвырд хъусынгӕнинаг ныффыссӕм нӕ сӕрмагонд интернет-фӕрстыл дӕр. Адӕм нӕм ӕрбадзурынц, ныффыссынц. Уӕд снысан кӕнӕм бон ӕмӕ сӕ ӕрбахонӕм нӕ центрмӕ. Республикӕйы культурӕйы колледжы театралон факультеты студенттӕн ацыдысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сарӕзта сӕ Борис Щукины номыл театралон институты цӕгатирыстойнаг педагог Зассеты Батрадз. Равдыста сын актеры змӕлды сӕйраг сусӕгдзинӕдтӕ сценӕйыл ӕмӕ сценикон тох. Зассеты Батрадз йӕхӕдӕг у культурӕйы колледжы рауагъдон. Республикӕмӕ ссыд Антон Чеховы спектакль «Смешные истории», зӕгъгӕ, сӕвӕрынмӕ. Мир не стоит на месте. Театралон аив змӕлды дисциплинӕйы ӕппынӕдзух фӕзынынц цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ. Фӕнды мӕ уыдонӕй хай кӕнын кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Ам ӕрӕмбырд сты ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм курсы студенттӕ. Тынг цымыдис сӕм кӕсы алцыдӕр. Къахдзоныгътыл бырынӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой цӕгатирыстойнаг хоккеисттӕ ӕмӕ фигуристтӕ. Ихыл бырӕн фӕзы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой спортивон мадзал. Сбастой йӕ зымӕгон спорты хуызты бонимӕ. Зымӕгон ерысты бон республикӕйы бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕзӕм хатт. Ӕвзонг фигуристты уӕлӕдарӕс ӕмӕ аив бырыны дӕсныйад цӕсты ахадыдтой. Ахӕм равдысты фӕрцы уӕлдӕр кӕны ӕрыгон спортсменты фӕлтӕрддзинад. Къахдзоныгътыл бырын спорты хуызмӕ цӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Уымӕй уӕлдай ма ацыдысты Уӕрӕсейы ӕвзонг хоккеистты ерыстӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг Алайнаг барс-ы сӕрӕнгуырдтӕ фембӕлдысты Цӕцӕны командӕимӕ бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕ схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Райстой сӕ спорты сгуыхт мастер, олимпаг чемпионкӕ Санаты Аидӕйы къухтӕй. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц зымӕгон ерысты бӕрӕгбон, ӕмӕ уый тынг ахсджиаг у махӕн. Уый тыххӕй мӕнӕн уыди Сочи Олимпиадӕ, уым равдыстой сӕхи тынг бӕрзондӕй, нӕ спортсментӕ фыццаг бынат бацахстой ӕмӕ ӕртӕккӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр зымӕгон ерыстӕ уӕлӕмӕ цӕуой, размӕ бырсой нӕ фӕсивӕд, цӕмӕй уой ӕнӕниз, стӕй цӕмӕй мӕнӕ хъарм кӕм у, уыцы регионты дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной зымӕгон ерыстӕ, фӕсивӕд уыдзысты ӕнӕниз, хистӕр фӕлтӕр дӕр фӕцӕуынц, сӕхи аирхӕфсынц ӕмӕ уый руаджы сты ӕнӕниз. Мах иумӕйагӕй кусӕм ууыл, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд дӕр, нӕ хистӕр адӕм дӕр ӕнӕниз уой, рынчын ма кӕной. Олимпаг резервы спортивон скъолайы ахуырдзаутӕ та равдыстой шпагатимӕ архайын куыд хъӕуы, уый. Скъолайы ацыд атаман Агойты Константины номыл ӕрвылазон турнир. Уый уыд фыццаг дунеон хӕсты архайӕг. Хъысмӕт ын иу ӕмӕ дыууӕ хатты фадат нӕ радта йӕ хъӕбатырдзинад равдисынӕн. Ӕрыгонӕй не мзӕххон ацыд дӕсны бӕхылбадджытӕ ӕмӕ фехтованийы курсыты, архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕты, сси уӕлахиздзау ӕмӕ призер. Огъуаты Константины номыл ӕрвылазон турнир ӕрбамбырд кодта 70 спортсменӕй фылдӕр. Мадзал сарӕзтой Теркаг ӕфсӕддон хъазахъхъӕгты ӕхсӕнад ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фехтованимӕ цӕуын 4 азы. Гыццылӕй мӕ кастӕн телевизорӕй куыд февдисынц, уымӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕци. Ер низ цӕуы ӕмӕ низ цыди мӕнӕн соревнованитӕ дӕр нӕ уыди, уый тыххӕй меняться кодтой ӕмӕ ацы соревновани тынг ӕххуыс кодта кӕрӕдзиимӕ фӕхӕцыдыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.